Assalamu alaikum. O video ɗo ko yillitagol e commentaire yogaɓe video mo mi ati wadde on ko yowodiri Iran, Amérique, Israël et les pays du Golfe. Ko ɗum taw mi andintinta leyɗe aduna ɗen fop si wi Guinée ko ndi leydi ɗo ɓurani lan fi honno noon ndi leydi no yurma on tigi, ndi leydi no wela on tigi par ce que ndi waɗani on tigi piiji buy heɓi avantage ji buy e leydi ndin itti e janngugol e gollugol heɓa expérience ji gurdan naforeji buy on tigi heɓi e ndi leydi. Donc si iwi Guinée ko ndi leydi ɓurani lan kon tun ko yon faamu toñe ko toñe et puis ndi leydi wawa Guinée liberté d'expression no woodi mo kala exprimoto o wola ko faala wolde. Ok, koni a yennata ɗo goɗɗo ma ɗum discrimina goɗɗo no woodi piiji ɗi waɗetake ɗin kono dénoncegol e wolugol hay Trump so waɗi bêtise innete Trump waɗi bêtise hombo tigi de so falji innete on tigi falji buy ala andude kon ɗum fewndi aduna on. Ndi leydi ɗo koni yurmude e mayri ndi yahay woni ley junnitoto woni American empire américain o yanay woni hombo noon ɓurata wonde sabu mum Trump ɗo ɗen e homɓe e Israël ko ɓe woni liɓude ley ndin yimɓe layi fuuɓe. Donc si goɗɗo ari commentaire himo windude piijare o anda ko woni wolde. Ok, sina ɗum ndi leydi ko honto wonno doole mayri on e teddungal mayri on fewndo ɓe jogiti programme USAID wallito aduna on waati muttaama ñammine ñamete ko ɗum woni ñammingol aduna on wallito leyɗe miskimɓe. si leydi noon sanji ɗum ɗon ha tawi ko yahugol bombarda en yi ko feƴƴi kon Gaza yahugol yana e hoore ɓeɗo kadi e hoore towñe ça veut dire ko déclin molanaɗo woni aroyde. Donc kala citoyen jo ndi leydi yangiɗo ndi leydi wonɗo yoɓude impôt e ndi leydi sa golli e ndi leydi duuɓi 15 bo hiɗa yoɓude impôt kono impôt ji ɗi wonɗa ɗi yoɓude hiɗa andi ɗin no tawa e ƴetteteɗi yahe warire pay koye towñire woɓɓe goo haray no muusi. Ok, ɗum noon ko wonɓe arde ma inna Amérique hetta e victoire ko ni e ni si goɗɗo towñi tun o hettata victoire ko neɓa ma yawa ko déclin on tigi yata Allah jaɓata toñe sunnatallahi lati gata halat min qabl. Yillito ɗen e géopolitique on seeɗa wona expertise on tigi kono piiji goo no woodi haray ɗi e kene ato jina wonugol expert yiwgol ɗi. théâtre mo Amérique waɗi on itti ka Trump laamiɗo ɗen o timminal taw hay est ce que o timmini ok hitande taw o timminal taw duuɓi ɗiɗi kono théâtre mo waɗi on Gaza, théâtre mo waɗi on Ukraine, théâtre mo waɗi on Venezuela e théâtre mo yehi o fuɗɗi wadde Iran on c'est pas sérieux ɗum ko perdugol doole mum e théâtre mo waɗi on e hoore immigranɓe ɓen ɗo ɗen théâtre mo waɗi on e tarif ji ɗin kala marɗo hakkil haymande c'est pas du sérieux. ɗum naɓirta leydi yeeso ndi leydi wata daragol leydi koye wonu nafayndi duncana tageefo ngon fop yurmina tageefo ngon fop kono kamɓe ɓe artu ɓe ƴettiti politique maɓɓe on politique impérialiste hollugol doole hakkille colonisation méthodologie utilisé tenoɗo duuɓi capantati capannayyi capanɗe joyi ma siècle goto tode ha joni ko on stratégie ɓe woni artirde ɓe faale colonisude aduna on ça ne peut plus marcher wata marsude par ce que leyɗe goo heeɓi doole hiɓe mari scientifique ɓe hiɓe wawi miƴƴitade e koko Trump waɗoy ɗo ɗen kanko e Israël ko hersa wonande ley ndin fi honnum si ɗum ɗo feƴƴi arabuɓen siko marɓe hakkilɓe andi si tawi Amérique ko waado ngoɓe ɗuhoto e ley koyɗe mum. Ok,
ɗum fof hiɓe ɗuhade ley ɗon ɓe ɗuha kindomji maɓɓe ɗin monarchie maɓɓe on ɓe watto bourmosuji maɓɓe ɗin fiita population o yaltu manifesta ɓe waɗa ko ɓe waɗno kon Égypte ko waɗano kon Tunisie ko fi ɗum waɗi ɓenno ƴettude million ji dollars jonna Amérique ko hiwa monarchie maɓɓe on fiita jeune ɓe yaltu manifesta ko protégugol kindomji maɓɓe ɗin ça doit arrêter joni noon ɓe yi ɓeɗo wataɓe ɗuhude ɗum ɗon laaɓaniɓe e ngal Iran yahe jangon histoire maɓɓe on empire perse ɓe ɓen adu hay islam arde ko ɗum yimɓe buy anda Trump en anda ɓe ko duwotoɓe wongol yamɓe shahid martyr ko ɓe goɗɗo yata e nano pirudude mum et puis kadi ɓe mari doole ɓe mari scientifique ɓe mari arme ji ɗin fof majji donc doole goɗɗo wona yahugol wara accita arme warugol je m'excuse miɗo andi woɓɓe go innayɓe ko ɓe sunna yankeɓe hara ɓe welti ko ɗum ɗo waɗa si julɗo weltike ko ayatullah Khomeini wara kon hara yo darto hoore makko na noon kon ɗon kon tu wara kon kala wonkin waraki si on tigi weltoto o jala o célébra harayna ko hani et puis ayatullah Khomeini c'est vrai ko chiyajo kamɓe chiya ɓen kono ko symbole molnaɗo e nder dina kan warugol mo no way wasi goɗɗo waroy joni popon ok ko symbole no wodi hooreɓe dina e aduna on hara ko ɓe symbole dina kan son faala on innay ko min sha'airillah kala ko woni symbole dina haray ko mandeji Allah non ka hoore leydi woɓɓe go noon sikka e sha'airillah no ɓe firirta noon haray hakkille ɗen no fanɗi ka firo kono mandeji Allah ɗin no ɗuuɗi ka hoore leydi kala yi'eteɗo tun woni ko guide religieux symbole ji dina kan ka hoore leydi ɗum koko doit hiwede koko doit protégede ok kono ɓe andu ɓe ko taniraɓe Imam Ali ko taniraɓe Al Hussein ko taniraɓe nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ok ɓe ko innugol yanugol shahid ko ɗum woni ɓe yeloto ko ɗum ɓe du'orta buye men yi ko winda kon rapport a honno oya ala ko ɓe gerali yo ɓe naɓumo e région goɓe maram ko ɗum o jaabi onni si tawi 90 millions iranien ɓe ɓen no wawa maroyede nokkugo yo ɓe maroye mo ɓe ndi o nato e bunker onni si 90 millions population o marete e bunker kanko kadi o maroto e bunker sina ɗum si ɓe waraymo yo ɓe warumo ɗon o wona shahid ko ɓe woni hooreɓe ko ɓe woni leader ɓe ok ko exemple molanaɗo e leçon ji molnaɗi donc Amérique koni ko wadde ɓe acciti lawol maɓɓe ngol protégugol tagi fo ngon hiwa tagi fo ngon sa heeɓi doole ko ya hiw danda protégea wona ya yahu wara bombarda ɗumannoɗa amma pays golfe ji ɗin ɓennon ko intérêt ji maɓɓe pure et simple ok ko ɓe woni kon ley koyɗe Amérique fof ko pure et simple ko protégugol kindomji ɗi ɓe jogiti ɗin e monarchie ko ɓe jogiti kon c'est aussi simple que ça donc yimɓeɓe yo udduto guite mum ɗen findina hakkille ɗen wonɗo e ndi leydi ɗo o andi structure ley ndin andi politique ley ndin gollidi e maɓɓe duuɓi naɓɓidi e maɓɓe si on tigi yii piiji go o anda e ley ndin ko échec woni yaade yo Allah dandu échec on noon kono noon si yimɓe layi fuu ɓe sifa trompe lamminama ko ɗum ɗo wonta résultat on échec ɗum ɗo noon change e géopolitique aduna on par ce que bantan wonanoki hulede kin siko hellatoki liɓama Amérique kadi haade siko bantan hiki yimɓe ɓe wonno hulde hande kadi ɓe suusay par ce que woni hersa molnaka ɗum ɗo woni hersa molnaka wonande miijirotoɓen ok merci et bonne soirée.